Harau kumai thogdok thorom kungbulamda masida haurak ngaidagi magi phurupki lining chanabi laijarabasu ngasidi khutsemna inak khunbasingna fashion bu pamjabasingna khusem gi chanabi kaya hapsilaktuna chanabi thorombu harau kumai gumna urakpa madi tawdaba yadraba chanabi gum khankibasina ngasidi inatpu yukhal marumda laikibugum thoklei miyoiba punsigi yamna maroiba tangka yumban lambida khongdarakpagi ahakpa thorom chanabi asi phurup ayambagi lining laisol yauna pangthoknai chanabini kumhai makti natte maitai phurup ki luhongbagi thoromda honglakliba mawong asisu yamna pukning nungsiningai oire mamangaida phurup ki chana kanglon ngakna hairam leiram suna langlaga nupi mayumda mangol kaba haijing kharai lanaramba ningol dugi masung mamanabi singa kaina daurabani haibagi athum ahaw haira chaminabagi thorom phajakraba nungsikraba chanabi singasi ngasidi samdok sadok khiduna kumhai gi mawong du uraklei Hajing pot nimitta hall waiduna ningthina decoration tawduna phijang khanduna cake kakpa khudop pinaba madi isai nongma yauna sel changna pangthok minabasu yauri asida sunatana luhongbagi kainana setliba potloigi mamal akemal asuki matik wangkhre hairibasing asi tawdrabadi miyamna kari haina khini haibagi mawongda khutsemgi chanabi asibu khangna ijat ki wafamda pangthoknabasu kongaini oirekliba awonba ahongba asida khusem gi chanabi asibu pangthoknaba mafam kharadadi leisabi masel punsinaduna luhongbagi phijang maru phawbu tawbu yawnare lairabana namna leiba lamda masidadi khusem gi chanabi asibu innana bohanabada masa masu luhongbada achouba sendol tonsinba madi lauri ingkhol yonba phawbu yawnadaba natte pumnamak sing asi ubada lamdamsigi mama mapa oiba kayadi masa chawruktuna luhongbagi matang yorkani khanbada mi paiba yawnare kanana hawdorokpano khangdaba kadomdagi sangsilakpa chanabino su khangdabida yamna ngakpa lamdamasida sungtau toromdaba hawjikna tawdaba yadraba oina luhonglamdaida bor kainagi mamanabi sing yauna pre wedding photo session pangthoknari aduga luhongwa matungda reception na singbasu pangthoknari aduga social media da thadoklaga nungaijabi ijat laiba saknabagi mawong manba thongsu hek thengnari pumnamak singasi urubada ngamlaroi khanba kayadi yum panjararoi haiba phawbu yawnare amoromda amuk sel tingdana yumbanbagi lambida khongdaraknaba haiduna ngamnaba upai thirakpada samajda akaiba lakpa wathok lanthok thorakpa aranba mayon amada satkiduna inatpu khongoinabagum thorakpasu yai miyamgi kokta suhan khraba khusemgi chanabi asida kanariba sendong phanglibadi hiramsiga mari lainana karbar tawriba miyoi khujok kharatani aduga awa saitheng phanglibana ningol piba pogliba lairba imung kayadani marksida thodok thorom khudingmakta miyamna iuda uriba menman tadana khangtuptagi songsilakiba chanabi mayol phamba babok mamai taba hairiba khusemgi chanabi asisu lamdamsida mara maru tasinkhre anganma matamda babokta sel thanaramde haibasi khangna kaunare thorom solibagi maikei marida mayolda babok kundagi hena phamnare masigi mathakta amuksu thoromdugi asin arang mathau chinkraba arang pam phawba babok mamaigi mayolda phida kanba phawbu yawnari mamangaidadi lamdamdugi laikaidugi sahi yamlaba ahal mari mangana laitengduna mayolda phamnaramba makhoida ngamjaba urik lugun dakhina katnarambagi chanabi adugi onabada chahi gi kakhal yengadabadagi babok mamangda phamliba manau nupi macha manau singda makhura mapa matai thokpuduna khurumduna sel thaba yawnari Thogalon hongnadaba kaya mayoknabagi phibamda leire sak soliba palada sel thabaga chap manana babuk mayol phamliba singdasu sel thabaga chanabi asi lamdamasida miyoi ayambana kanana hawdokpano haibasi hangdaba leiramlaroi aduga masiga horokpam asi ikhangda khangnarabasu pak hek thadokpa ngamdabana maru mara tasankhiba chanabi oikibani lamdamsida mera thadagi poinu tha phawbada nongmada imung amada barton mari manga phangba phawbu yawnari Thaurom amagi sel khutha amukta lupa samri chonga changnari ijatta ani ahumlak tharabadi nongmada barton mari manga phangba imungdudi poyeng selgi mathakta atha selga pasinnabada awaba ama oinari migi sandol tonsinba phawbu yawnari bani ijat amasung chanabigi marumda tawdaba yadaba amagumna tawhankraba thamoidadi sawning khusemgi chanabi asibu inda yadadana inba miyoisu kongaini lamdam sida mara maru tasin khraba khusem gi chanabi sing asigi mayokta CSO lup kayana thingna bohana dabadi natte adumakpu lu tongda chukhibana pak satok pangamdabagum tawri matang asi yorklabani na isana imung manungna sagaina laikai amadi leibak miyamna wakhal taminaduna inatta semit londa singnarakli ba khusem gi chanabi sing asi maru phangna muthatpagi ahakpa kanglon semba amadi miyam punna phirep lawminabagi tangai phadaba matang oiraklei